które tam stoją, tak jak u nas na Kaszubach przy zbiegu dróg, interpretując je jako miejsca, które mają właśnie odstraszać wampiry, żeby nie wysysały krwi z bydła. Więc jakby zupełnie zaburzali to jakby zapożyczenie tej tradycji stawiania krzyży ze Starego Lądu. Wiemy też o sugestiach dziennikarzy, żeby Wilno wykorzystało te fale kanadyjskiej Transylwanii turystycznie, żeby mogli zarobić na tym. I pojawia się sugestia jednej z dziennikarek, że mogą oznaczyć na przykład jakieś groby na cmentarzu, zabierać tam turystów za odpowiednią opłatą i on na przykład opowiada, że właśnie z tego grobu wykopano nieboszczyka i obcięto mu głowę szpadą. I na tym mogli zarabiać. Pojawiły się też sugestie, że mogliby sprzedawać po prostu plastikowego Drakulę w każdym sklepie i tak dalej. To nie zaskoczyło, ten pomysł nie zaskoczył. Możemy jakby rozumieć dlaczego. Dla społeczności kaszubskiej w Kanadzie to była ogromna dyskredytacja, podważenie całej takiej bardzo dużej jakby uwagi albo szacunku, jaką Kaszubi w ogóle mają do zmarłych, do rytuałów, do pustej nocy, do zaopatrywania zmarłych. Odpowiedź na jeden z takich artykułów napisał John Lewczewski, zaznaczając właśnie, że no, tak być nie może, że na taką dyskredytację ta społeczność nie zasługuje i nie godzi się na takie taką bolesną sławę, nie o to tutaj chodziło. Czyli Kaszubi stali się z bardzo pracowitych, pobożnych farmerów jakby zalążkiem wampiryzmu i wielu zabobonów. O tym wiemy. Wiemy też, że profesor Perkowski stworzył kurs na swoim uniwersytecie o wampirach, który się cieszył ogromną popularnością. Zapisało się na niego 600 studentów. Oczywiście mógł przyjąć tylko połowę. Wiem, że prowadził wieczorne zajęcia z wampiryzmu, na które na przykład zapraszał w czasie Halloween swojego przyjaciela, aktora, który przybierał się za Drakulę i czytał części z książki Dracula. Także no, zrobili show. Jakie są reperkusje, słyszeliście Państwo, jeśli chodzi o tę małą enklawę. Jakby można przerzucić tutaj z kilka tylko artykułów, które się też pojawiły u Łuki.